Ua tau fia I lalo le vainga Leoleo se alii faipisinisi mai Saina, mo suesuenga. Ono se whaalawe na whaamanualia I se alii Leoleo le asofaraile. E tu sai ma whaamau ngā Leoleo. O le nei whaalawe na tūla I mai se wheesea inga. I le vāole alii Saina malona to olua mua. Na wala au Leoleo mo se sosoani maanga I atua ilo Leoleo e to otolu. Mai le ofisa o Leoleo I whaleata. Peita ina whaonga le alii Saina se la au malosi. Na manu ai se tasi o Leoleo. Na mai alona Fana le alii le Leoleo. O na ngai le tono lona fale maloka mai. Na whaopopo atu Leoleo le anu fuanga. Le na tupu le whaalawe isi usenga. Na lato whaonga ina fo isi tangata whaaliliu upule ngangana Saina. E sosoani Leoleo le whaatala noa ina o le alii. Mau le afo le fitu le afiafi. Na malia I le alii maa ngai mai lo I fafo. Ua lalo nei o le vainga Leoleo mo le whaatino ino suesuenga. E u whaalia mai le ofisa o Leoleo. U whaasolo manuia le alii Leoleo sa whaina. Na whaafetai fo I Leoleo le atunu u le whaautangia ina mai o le talosanga. E ui ese mai le vaenga na tupu le whaalawe mo le tausinga o le saunga le mo le atunu u.